Ah, manga manangih? Pulang sakolah lah manangih, sa manga, manga? Apo ni, Ibu? Ibu ma? Ibu Ratna. Ratna nan ma ko? Yang badan kapuak tu, ah. Di panganyo, ah? Megang talingo den. Pandai megang talingo ang, eh? Iyo. Aden dari ketek sampai kini lah gadang ndak pernah megang talingo ang doh. Ang tunggu di siko. Nak den sasok darah ibu ang tu. Adek. Bu Ratna! Baa pangan anak ambo, Bu? Ah, sampai nangihnyo ka rumah, Bu. Baa pangannyo, Bu? Indak tahu je Ibu jadi lepoh lai. Urang bagak di kampuang ko, Bu. Bu, kalua, Bu! Manga? Manga, ado apo, Po? Mahariak mantam tanah, co caciang kapanehan. Ado apo samo Ibu? Malu awak jo urang, Po. Atu apo nan di balakang tu, tu? Iko ladiang. Tadi Ibu maimbau ambo, disuruahnyo untuak gotong royong, ah, Mak. Oh, beto. Iyo, iyo, Mak. Ah, parasian di balakang tu, Po. Ah, jadi, jadi. Sadonyo, Po. Jadi, jadi, Mak, jadi, Mak. Ah, iyo, iyo.